Mandai Pulinpur TWFni constituency ni bisingo khobjani South Pulinpur TWFni Bwkhaktwi Boridogno Bakjakhai Rigna aro tongo TWFni president Monihar Deborma khobui TWFni juda juda adongjak songrok belake hambai tini Mandai Pulinpur ni bisingo khobjak Mandai Pulinpur ADC constituency ni bisingo khobjak South Pulinpur ni mungkri sadu kami Chikonsa kami oroni chini bukhukson belai khaino bubagrano khasuk nai rok bubagrano hamjak nai rok bubagrano borom rinai rok abni bagai sing borok bai kok salainya ni phaileke aboni bising tui bubagrani yapai yakhaba bubagrani hamjak mani mari borok no kijak yapari kalangkha khotong belai khaino o kamini bukhukson active borok bubagrani je kono program bo thango aboni bagai borok rignai kanai risatuyui tiprajak ngai mosang riwoi belai khaino bubagrani misil meeting o mosang ri aboni bagai sing belai khaino kha tongthogoi hamjagoi bongni okamiwo jeng meeting khlainani ni khaike o meeting khlaimani bisingtoi no chini chikon sa chini yago je manmani khotong tongmani abo jeng borok no khotong sasa yapari kalangka ani o kamini bukhuk songno borok total oro 20 jana tongo o 20 jana no sing oro hamjak mani bubagran hamjak mani mari jeng yapari kalangka buskango jeng taibo o kami kaisaya o jeng jotto amjaino tuino jeng taibo program khainai taibo thanjani mari wo chin bukhuk jong khainai emne to thanjani mari wo tongo no oro aboni bagai ang kok kotor saimanu je TWF kaisana buri bodol je buri rokni bagi hamkrainayo sara tirpurawo TWF jebabe samung khai tongo anase konase oro kono mohila congress mohila morcha nari samiti IWF rok phaye dokhol khaimaniya সংগঠন khaimaya aboni bagai ang jotto bukhuk chongno sanai TWF Tripura Women Federation obo kaisa chini bubagrani sengkrak jiksong jeng khiasak jeng bubagrani sengkrak jik ngi tongnai chini hatai dofano rokha khaitini wo jeng bubagrani logi wo tongnai abon ani saklai hambai joton hambai madam nono Rignai naithok Rignai hamjangeroni bagai naithok te quality kaham Rignai tabuk hatiwo belai rang klaibaino manthogui tongo manthogo yak bai takja Rignai chamuthu risha kanboro manthogo katal jorani machine bai takja naithok bumulni paleni Rignai tiprasha hukumu mari rangtang surang Chandrahar wakhum toya kharu joto manthogo haike lirita tongsidi tabung nokrungdi kanrubai te kanborok phalnokbai oro wholesale te khusra rignai risabo phaljago manthogo jerok rignai bania khlainai borok o phalnoknino rignai risa wholesale tlangai bania bo khlai manai haike lirita tongsidi krungdi nikuma Agartala North Banmalipur near Yongs Corner Club West Tripura mobile number 9862821223 tekisa kokdu number 87878315552 oblique 82589191171 oblique 8119938 548